Ji bo Şo Mehsûm, ji bo xatirê bavê xwe serguvendî. Way baba yala. Yala! Xweş e. Li we çavê ji bi xatirê guvendakê peya. Wayê babo harê. Cidî ji bi xatirê.